Cześć, witamy Was na wystawie rowerów zabytkowych. Jesteśmy w Chorzowie z Kasią i z Jackiem. No i cóż, jest to unikatowe miejsce, myślę, tutaj na skalę nie tylko naszej konurbacji właściwie, zawsze wszystkich poprawiam, ale też w całym regionie i nawet w całej Polsce. Więc dzisiaj Jacek nam tutaj opowie kilka ciekawostek na temat koła, czyli roweru. Tak jest. Myślę, że chyba nie ma w Polsce takiego miejsca, jakie by było tyle śląskich kołów na 1 metrze kwadratowym. Są to koła związane z Górnym Śląskiem, koła przedwojenne. Historia jest bardzo ciekawa, bo kiedyś na Śląsku bardzo dużo tych kołów się sprzedawało, bardzo dużo się ich produkowało. No i akurat z tym dzwonkiem te koło to jest koło z Szarleja, z Piekor, ale były też koła z innych miejscowości. Bardzo dużo koł było robionych w Katowicach. W Katowicach mieliśmy na przykład firma Ebeko, pierwsza polska fabryka rowerów, jak się reklamowali po 1922 roku, kiedy Katowice przeszły w ręce polskie. I od nich mamy właśnie i koło, i mamy gramofon. To co, wszystko po kolei, nie? Zaliczymy teraz od wejścia, możemy sobie przejść. No i tak jakby nasi widzowie byli tu z nami. Jesteśmy przy Kopernika 6 w Chorzowie, w dawnym Königshutte. No i co my tutaj mamy? Mamy tu wystawa rowerów zabytkowych. No i zapraszam do środka na pokazywanie. Jest też beboczek. Jest beboczek. To wskakujemy. No i to już robi wrażenie od samego początku. To są wszystko koła przedwojenne. Tak jest, to są koła przedwojenne. Tu mamy nazewnictwo, co jak się nazywało kiedyś po śląsku i czego używamy do dzisiaj, jakie były rodzaje kołów. Tu mamy pokazane dalej, jaka była historia tych kołów. No a teraz możemy przejść do tych kołów naszych, czyli tu mamy koła z Katowic, tu mamy koło na przykład Cyklon, koło Janus, firma Adolf Kapellner i brat z Katowic. To są lata 30. Tu mamy rower Dixie, znowu mamy firmę Polhurt z Katowic. Ich siedziba była na ulicy Zamkowej, natomiast sama produkcja rowerów odbywała się w dzisiejszej dzielnicy Dąb. Mamy rower Mundus, rower, który był rowerem służbowym, o czym świadczy ten znaczek tutaj, czyli mógł to używać listonosz, strażok albo inny tam feszter, firma MGE. Tu mamy wersję damsko Janusa, bardzo ładnie zdobiono, z takim emblematem J na szóstblechu, czyli na błotniku. Mamy też hamulec stemplowy, drewniane rączki, pakowny ten gepäckhalter. Także tak to wygląda. Tu mamy też rower z lat 30. A wiesz, co mnie zaintrygowało od samego początku? Ten jeden rower, to jedno koło, ono stoi osobno i pewnie jest jakaś przyczyna tego. Te koło stoi osobno. Jest to koło, od którego się wszystko zaczęło. Czyli na początku było to koło od Upy. Na tym kole, że z Upą mieścił. Potem te koło upadło od stołu, aż doczekało się pełnej renowacji. No i ta miłość do koła spowodowała to, że nabrałem mocy do tego, żeby zbierać inne koła. No i tak to się ta pasja zaczęła rozwijać właśnie od tego koła, od koła od Upy. Zafascynowało mnie przede wszystkim ten znaczek tutaj, znaczek na ramię tego roweru. No i od tego się to zaczęła ta pasja. Musiałem ten rower oczywiście odnowić cały, skompletować. No ale to jest rower, na którym jeżdża, sprawia mi to frajda, także pewnie też o to chodzi, żeby ta frajda była, nie? Pewnie. No właśnie, wspomniałeś o tej tabliczce znamionowej, a coś tutaj u Was widziałam takiego fajnego. O, to jeszcze zanim to, co się chciałam zapytać, to tutaj mamy właściwie cały taki zbiór rozmaitych różności. Na pewno zafascynowała mnie ta maszyna do szycia. Zbieram rowery, to co robi tu maszyna do szycia? Maszyna do szycia jest z tego tytułu, ponieważ pochodzi ona z domu towarowego braci Drozd ze Świętochowic, czyli mamy tu po sąsiedzku miasto. Natomiast są dom towarowy
rzeczywiście znajdował się na granicy Świętochłowic i Chorzowa. Tam mamy dzisiaj gazownia i tam oprócz tego, że były sprzedawane maszyny do szycia, to również były sprzedawane koła właśnie pod tą samą nazwą Bracia Drozd. Także koła na razie nie mam, ale tą maszyna do szycia działającą oczywiście można coś przeszyć. To jest niesamowite, że właśnie te stare maszyny, one do dzisiaj działają, a aktualnie mamy taki wysyp tandety praktycznie, że bardziej się coś nawet opłaca wyciepnąć niż to naprawiać, nie? Ale tu też, co mnie zaintrygowało, po pierwsze cała ta kolekcja lamp, to jest niezwykle ciekawe, kulki, ale mamy też ceramika, to może też kilka słów powiedzmy, co to wszystko tutaj robi na tej wystawie. No to tak, rzeczywiście z ceramiki to najfajniejszy jest ten talerz wystawiony. Jest to talerz na stulecie pewnego klubu cyklistów z Niemiec. To też jest pokazanie, jak fajrowano te wszystkie swoje rocznice i jak zdobiono te talerze, jakie fajne malowidła. I że te kluby cyklistów powstawały już w XIX wieku, czyli wtedy jak jeszcze ludzie jeździli na bicyklach, tak tu mamy te dwie postacie, to już wtedy te towarzystwa cyklistów były zakładane. Natomiast tu jeżeli chodzi o lampy, no to mamy też taki przekrój lamp, jaki po prostu szło spotkać kiedyś na kole. Czyli mieliśmy lampa na świeczka, lampy naftowe, lampy na karbid i lampy elektryczne. Te lampy karbidowe, jak widać, też się różnią choćby wielkością, kształtem, także było to wszystko urozmaicone, ale było to też wszystko dobrze zrobione, że to po prostu przetrwało aż do dzisiaj. Także tak jak wspomniałaś, to nie mogło być to coś chińskiego, tandetnego, tylko coś rzeczywiście dobrze musiało być konkretnie zrobione, skoro przetrwało tyle czasu i można to dalej tym świecić, nie? Czyli szło się naciepać karbidu do kapsy i zaświecić lampę. I szło do góry, lolimy woda, tu na górze mamy takie pokrętło, gdzie sterujemy, jak ta woda szybko ma kapać. Ona kapie na karbid, wytwarza się acetylen, otwieramy sobie ten front, gdzie mamy szkło, podpalamy, zamykamy i to świeci. A tutaj, tu jest w ogóle zawrót głowy, nie? W całym pomieszczeniu jest tyle ciekawych rzeczy. Cała ta kolekcja tabliczek, coś niesamowitego. To też jest tak, że kolekcjonerzy zbierają pojedyncze tabliczki, niekoniecznie też jakby rower sam cały ma wartość kolekcjonerską? Niekoniecznie, nie zawsze się też znaleźć cały rower, bo bardzo dużo rowerów, które gdzieś tam leżą i tak dalej, no to ludzie zazwyczaj odrywają tabliczki z nich, bo tabliczka jest taką fajną. Więc dużo też jest takich, którzy zbierają po prostu same tabliczki rowerowe. Przykład tych tabliczek pokazuje też, że tych rowerów było multum. Właśnie, tu jest cała ogromna kolekcja. I były, tabliczki były na całym świecie, nie? Bo tu mamy na przykład z Wrocławia, ale mamy też tam Roma, czyli Włochy. No tu mamy powiedzmy taką część, że jak wysegregował takie ze Śląska, nie? Tu jest na przykład taka tabliczka od pana Wiktora Deutscha, który miał swój sklep w Gliwicach, ale był na tyle dobrym przedsiębiorcą, że później swój sklep miał jeszcze w Tarnowskich Górach, Mikulczycach, Bytomiu, Katowicach, Hindenburgu, czy dzisiejsze Zabrze. I też nie przez przypadek powiedział jak Mikulczyce i Hindenburg, bo kiedyś te miasta były rozczłonkowane jeszcze na gminy. Później zostało to połączone, także jeżeli ktoś składał rowery, produkował, to tam na przykład pisało Łagiewniki, a nie pisało Bytom, tak jak dzisiaj wiemy, że Łagiewniki są w Bytomiu. Kiedyś była osobno gmina, także na tabliczce też było to zaznaczone, że to jest osobno. Nie? No tutaj też całkiem spora kolekcja z Tworogu, nie? Dziś tak Tak, mniejsza miejscowość. Tutaj mamy małą miejscowość Tworóg, natomiast pan Ziaja, który składał rowery tam, to tutaj sobie zrobił różne rodzaje tych tabliczek, żeby też sobie po prostu zwiększyć i reklamę i sprzedaż tych rowerów, żeby po prostu nie była jedna tabliczka, tylko można sobie było kupić rower na przykład z taką tabliczką, jaką nam kolor pasował, nie? No właśnie, a tu pośród tych wszystkich rowerów jeszcze taki sprzęt. Tak. Myślę, że młodsi widzowie pomyśleliby, że tu szafka, a to nie jest szafka To wcale. nie jest szafka, to jest gramofon. Mamy gramofon.
Tu mamy tabliczka, bo to jest gramofon z firmy Ebeco. Mamy tabliczka, gdzie szło po prostu dostać ten gramofon, bo ta fabryka Ebeco, polska fabryka rowerów i gramofonów, właśnie sprzedawała, generalnie fabryki nawet tak było, że sprzedawały oprócz rowerów jeszcze inne sprzęty, czyli tu mamy na przykład gramofon, były instrumenty muzyczne, maszyny do pisania, do szycia. I o dziwo ten gramofon da się uruchomić. Właśnie miałam pytać, czy działa? Działa, zrobię sobie nie zdjęcie. potrzebujemy prądu. Także gramofon grał, idzie tańcować, nie trzeba prądu. A drzwiczki? Tu Tu jakieś... mamy drzwiczki i tu mamy głośnik. O, Tu mamy teraz ale pięknie zdobione. problemy. Kurczę, też aż muszę sobie zdjęcie zrobić. Jeżeli przestaje grać, to tu mamy zasilanie, czyli trzeba pokręcić. Pokręcimy sobie. I wtedy możemy słuchać go dalej. Czyli jakby zabrakło szponu. Jakby zabrakło strumu, to tańcować możemy dalej. Także nie ma problemu. Jak widać sprzęt ma ponad 100 lat i dalej grą. Dzisiaj kupujemy inne sprzęty, co się psują, co się tam przepoli i tak dalej, a tu proste w konstrukcji. I jakość dźwięku jest bardzo dobra, nie? No a tu bardzo ciekawe też okazy, no i ta kista. Ta kista jest z browaru, z żywca. Właśnie nie wiem, czy będzie reklama. Chyba nie, to jednak zabytkowe sprawy. Więc tu mamy rower od pana z Siemianowic, Jan Bubała Siemianowice. On oczywiście przejdzie jeszcze swoja metamorfoza, więc, ale to jest pokazanie też stanu, w jakim stanie te rowery często do mnie trafiają. Więc nie wyglądają tak fajnie jak ten. Czasami trafiają w takim stanie i trzeba dopiero się nimi zająć. Tu mamy też rower z Żor, także mam tu kilka miejscowości. Rower Apollo z Czechowic-Dziedzic, mamy rower z Turowa, Atlanta, także koło Prostomejte są z Orzesza, mała miejscowość, ale rowery były sprzedawane. A tu jest fajna ta siatka z tyłu. Ta siatka była po to, żeby w kobiecie klejt nie wrócił szprychy, więc po to była ta siatka. Czyli tu przetłumaczymy jeszcze, bo też mam widzów spoza Śląska. To żeby sukienka nie wyszła w szprychy podczas jazdy rowerem. To właśnie po to była ta siatka. A rower z Orzesza wspomniałeś i to jest ten. Tak jest, to jest Tak rower jest, z taką nietypową kierownicą. Jak widać zresztą ta kierownica jest znacznie grubsza od tych późniejszych rowerów, bo te koło jest z lat 1910-20, więc bardzo taki wiekowy egzemplarz. Z takim dużym blatem tutaj mamy. No i takie ciekawe rączki też gumowe. No i ciekawy gepäckhalter, bo tu mamy bagażnik taki, idzie powiedzieć na mantel albo na gazetach, bo to się tak klapuje. O. Czyli taki nietypowy. Ale rower sprawny, ogólnie. Rower dałoby się sprawny, wsiąść dało i się. jechać. Mimo tego, że ponad 100-letni. Mimo tego, że taki stary, to dołożylibyśmy mu inne oświetlenie I można ciś. dzwonek idzie cisnąć na kole. A tutaj co przedstawiają te tutaj grafiki w tych ramkach? No bo mamy tu jakiś dyplom i mamy tutaj taką scenę z dnia codziennego, nie? Można powiedzieć. Tu mamy, zacznę od tego może, tu mamy taką scenę, bo kiedyś kołami zajmowali się Kowole, nie było takiej typowej kwalifikowanej kadry, więc tu przychodzi Borok do Kowola ze zniszczonym sprzętem. Jak widać trochę frasobliwy jest ten Kowol, bo zastanowił się, czy to jest opłacalna w ogóle naprawa tego koła, więc musiał być taki dosyć ufal na tym kole. Tutaj za to mamy dyplom
Nie jest on ze Śląska, ale za to jest pokazane, jak te dyplomy kiedyś były ładnie robione. Jak one wyglądały, że to przed wojną, kiedy były rozmaite towarzystwa cyklistów, czyli ludzie nie przemieszczali się na kole i do roboty czy do sklepu, ale również było to miejsce takich spotkań, można powiedzieć, kulturalnych, bo tam i sportowych, bo odbywały się rozmaite zajęcia, w tym mieliśmy wyścigi rowerowe, akrobatyka rowerowa, nawet był futbol na kole, więc przy różnych okazjach i rocznicowych i tak dalej wręczano dyplomy. I tu mamy właśnie przykład tego, jak taki dyplom wyglądał. No a też z tego, co właśnie opowiadałeś, to cała kultura narosła wokół właśnie tego jeżdżenia na kole do tego stopnia, że mieli też swoje pozdrowienie, tak? Tak, więc mieli swoje pozdrowienie, tu mamy je wypisane, Al Heil, więc nie go dali dzień dobry, tylko go dało się właśnie tym pozdrowieniem. Nie wiem, czy mnie wzrok nie myli. Czyżby te felgi były z drewna? Te felgi w tym akurat egzemplarzu są drewniane. Mam taki jeden egzemplarz, żeby pokazać, że felgi nie musiały być wcale stalowe, były też drewniane. Chodziło o to, żeby ten rower był lżejszy. Więc dawano drewniane felgi, wtedy tam trochę ta waga była odejmowano. Ten rower jest ciekawy jeszcze z drugiego powodu, bo to jest rower, który powstał dzięki spółce trzech hut. Huty Batory, Beldona i huty Pokój. I właśnie na tych hutach były wykonane elementy metalowe tego roweru, więc rowery miały duży popyt, skoro nawet spółki hutnicze zajmowały się produkcją tych rzeczy. Czyli to w zasadzie zawsze był luksus rower, tak? Jak dziś dobry rower jest drogi? Luksus był zawsze, był drogi. Jego dostępność dopiero taką największą była w latach 30., kiedy rower potaniały rowery, to zrobiła się większa dostępność tych kołów i wtedy więcej ludzi, mieszczan jeździło na tych kołach. No i macie jeszcze ostatnie pomieszczenie. Tu już chyba tak bardziej współczesne klimaty. Tu bardziej współczesne, bo historia na Śląsku roweru nie kończy się w roku 1945, ona się rozwija później. Tu mamy pokazane po wojnie już rower dziecięcy z lat 50. rower Bałtyk. Rowery Bałtyk były produkowane na Wilku początkowo. Były produkowane również rowery Odra, tak tutaj mamy rower Odra. Jak widać różni się od tego roweru przedwojennego. Przede wszystkim lampa jest zdecydowanie mniejsza. Mamy nadal zostawiony przedni hamulec hamplowy, ale już dynamo jest inne. Inny jest ZIC, także są tam pewne rzeczy zmienione, jest też inne malowanie. Tam też powstawały na Wilku pierwsze rowery dla kadry narodowej szosowe, Bałtyki, były jeszcze rowery Junak, Wisła, Gromada, także trochę tych kołów tam robili, nie? Super, nie? Stron. Najlepszy. Możemy poszpilać. No, moje ulubione gry planszowe właśnie, takie po mamie, po wujku. Takie najlepsze są, nie? Najlepsze, teraz już takich nie ma. Tu mamy jeszcze powojenne te instrukcje. No powojennych rowerów, ale też późniejszych, to tak powiedzmy dodatkowo. No i jakieś tam powiedzmy nagrody, co rzekł oczymu. Skromne. Kupa lot, nie? Chyba tego zbieramy. Jo? No. 6, 7. Tutaj specjalnie zrobione na To jest w ogóle ręcznie robione. ten. Widać. No. To jest taka ręczna robota. Staranny. Piękny. Na brzuszce. No. Super.
Kończymy naszą Reisawelle Kół z Katowic, czyli kończymy już naszą wycieczkę przy rowerach z Katowic pod patronatem Beboka z Nikisza. Bardzo dziękujemy Jackowi. Słuchajcie, polecam bardzo Wam, żeby tutaj się zjawić osobiście, żeby zobaczyć te wszystkie cuda techniki. Jacek powiedział zaledwie 1 milionową tego, co mógłby Wam powiedzieć. Tak naprawdę byłam tutaj chwilę wcześniej już i przygotowałam się do tego materiału, stąd też wiedziałam, jakie pytania zadawać, bo w temacie rowerów jestem dość zielona. Ale teraz już mniej, za co bardzo dziękuję. Jeżeli ten film Wam się podobał, to bardzo proszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcji, podbicie tego filmu. Link do Buy Coffee i do mojego Patronite'a zostawiam Wam w opisie. Jeżeli zechcielibyście wesprzeć mój projekt, wszystkim osobom wspierającym projekt bardzo dziękuję. Możecie również wesprzeć tutaj właśnie wystawę poprzez umówienie wizyty i wysłuchanie I przyjście i ciekawych wysłuchanie rzeczy. informacji, tak jest. Tak jest. Wstęp jest darmowy, jest ino szparkasa, także jak ktoś jest chętny, może wesprzeć, żeby po prostu przyjść, a się po prostu wcześniej umówić, tak jak powiedziałaś. No i ja bardzo chętnie opowiem o tym, co tu się znajduje, co tu mam, jak ta historia roweru kołem się potoczyła. Warto, słuchajcie, Chorzów, Kopernika 6, a my się już z Wami żegnamy. No i Bebek dostał kusku jeszcze. Kuskus.